Tuáñra dari hín loire tuáñra theng fusó goi, háñkir fuain ókkol. Bangladecót táki ziyán fana dóddiri, maáre fana dóddiri, biçi fana diyóre hoóddiri óra. Híte mone hoilé nasók, híte mone hoilé gana goró, tui etek goríbar odihar ki? Eé? Tuáñra hána dari rakí tuáñra ki goródde? Dari rakí ki goródde? Bangladecór mazé ziyán keraiya dóddiri, maáre keraiya diri hoóddiri. Hái re afsús, hálot kintu din ba din bicí critical ói zargói de dahá zar. Hon maincé haré gail dedde, yían tuthúle saidde ezzone yó nabáfedde noó niya. Tóile báiyain ókkol, azi añára bídiyo ibár mazé yían keliyar goríyoré sai, ulum ókkolóre gail di fare né nofare, e bídiyo ibár mazé. Tóile hádis adde Kuranor mazé éilla honó dhokument asé né, honó purúf asé né sai. Aziya zodi aññí keliyarli onoráre yían cáñggori nodidde óile, onoráre zodi yían nobuzáidde óile, onorá saidde sárme boóut aró beizzoti goríbollá bóliyoré neelibá. Tóile aziya añára bídiyo ibár mazé sai, ulum ókkolólla Kuran adde hádisor mazé ki meséc diyé dé yían, Alla adde Allar Rosúle. Sóhi Tirmizi, hádis nombor 2682 mazé hoódde, uluma hoóde íin ambiya ókkolór waris. Yáni ze hodún moloi sáf asé, háfiz sáf asé, zen tará akérator elóm foriyóre onorá adde añáráre cíkka der, manúic íin tóile ambiya ókkolór miras dáreng hoódde. Yáni hotá yían loiyóre añára yían buzí faridde, uluma ókkolóre zodi duk dile nobiré duk diyé fán, uluma ókkolóre zodi añára hóti goillé nobir hóti goijjí fán. Ar uggúa kitafot asé dé, ze kitafor nam óilde ki Musnad Ehmod. E hádis íbar nombor óilde ki 20114. Ze honóggua hóraf maincé nobiré zodi zulúm goré dé óile, yáto nobir waris ókkolóre Allaye íbaré bicí zobordós sáza dibou. Yáni añára zeilla goríyoré zulúm gorír, zeilla goríyoré ítarar dilor mazé duk dir, zeilla goríyoré ítararé galali ókkol gorír, yíanor tóile sókt tu sókt, yáni doró tu doró sáza dibou hoódde yá. Iín horé leikké dé, hádisor mazé leikké dé. Añár fúçaiya gale hoóidde noó. Purúf loiyóre hoóidde hotá. Sura Ale Imran, kitaf nombor óilde 3, ayat nombor 187 mazé hoódde, zen taráre kitab diyí, ítarattú wada loiyí dé ki, hók hotá báiyan goríba, hók hotáre honóddin noluwaibá. Tóile iín hone hoódde yá? Allah subhánahu wa taala. Tóile moloiye zodi hók hotá hoódde óile, ítararé zodi tuñí eték goródde óile, tóile ayat ibár uldha goródde yá. Kiyá Allaye hoiyé dé ítararé, hók hotá aññí ítararé hoitó hoiyí dé. Hók hotá honózzonottú noluwaitó hoiyé. Sura Al Mujadila, kitafor nombor óilde 58, ayat nombor óilde 11 mazé Allah subhánahu wa taalaye hoódde, Allah itaráre bicí bála zaga bóccic goríbou, zen tará iman ainné, tói tarfor zen taráre elómor cíkka diyé. Tóile yián loiyóre buzídde, zen tará húzur ókkolé kintu hók hotá ókkol hoór, zen tará húzur ókkolé oinno maincóre cíkka der, tóile yián bicí bodda ekkán ham. Yiánor kintu Allar nozdik bicí bodda zaga asé. Sura Al Bokara, kitab nombor 2, ayat nombor 42 mazé Allah subhánahu wa taala meséc dedde ki, hók hotáre misá hotá loiyóre nomiyaiyó. Tói hók hotáre noluwaiyó. Bólke tuñí hotá yían zano. Zeén ki hotá yían loiyóre añára yían buzí faridde, ze sulor mazé moloi sáf ókkolé hók hotá huwá cúru dóijje, tói é sulor mazé hók hotá yíanoré maincé milawot gorá cúru goijjé. Kissúye hoódde fare, kissúye hoódde nofare. Tóile yíanor cómmonde Allah subhánahu wa taala beéthar zane étella bóliyoré agottú lóti ki hoiyé, tuáñra hók hotáre misá hotá loiyóre nomiyaiyó. Zeén ki ya uluma ókkolé hoódde nofare, añárar díkka amam manúic zen tará háilla dhula, ítara ki hoóir fare. Sóhi Muslim 2699, hádis nombor ibár mazé Rosúlullah sallallahu alaihi wasallame uggúa kintu bála hádis hoiyé. Ze honóggua manúic elóm hásil goríbolla bóliyoré rasta iktiyar goré, yáni rasta tuwa, Allah manúic íballa bóliyoré jonnotor rasta aásan gorí de. Tóile ze manúic elóm hásil goittó saá, bála rasta iktiyar goittó saá, ítaralla bóliyoré jonnotor zon aásaning hoitó saádde yá. Sura Az-Zumur, ibár mazé Allah subhánahu wa taalaye insánolla meséc diyé dé, kitab nombor 39, ayat nombor 9 lomboror mazé, ze maincóttu elóm asé íba manúic ibár borabor óit fare né, ze maincóttu elóm nái, cúde ahololaye nosíyot loó de. Tóile añára yián ót failam de, elómdar manúic adde beelómdar manúic honóddin ekku dhoilla ói nofare. Ére bútore zattú ahol asé íbaye loó de nosíyot. Zeén ki ya hálot soledde éilla ariyá. Zen taráttu Islamik nolej asé ítara hotá yiánoré aásanor sáñte eksep gorér, zen taráttu Islamik nolej nái, ítara hotá yiánoré namaner, yiánoré nofúner. Musnad Ehmod, hádisor nombor óilde ki 33408. Ibár mazé tuñí Rosúlullah sallallahu alaihi wasallame meséc diyó de, zen tará murubbi ókkolóre izzot node, eétaram nógoré, cóñço ókkolór uore rahám nógoré. Tói tarfor uluma ókkolór ókkotare siní nofaré, íba añár bútottu noó hoódde. Tirmizi Córif, hádisor nombor 2678. Ibár mazé tuñí Rosúlullah sallallahu aláihi wasallame yián formáiyo dé, ze maincé nobir súnnotoré ziyañta raké, é manúic íba nobiré mahábbot goijjé dé yá. Tói ze manúic nobiré mahábbot goré, íba nobir fáñti jonnotot zaibou. Onorár bútottu kíntu eéno manúic táit faro zen tará báfodde, Jamal báiye hádis adde Kuranor ayot iín keéne hoór? Tuñí honó muftí né, molana né, córiyotór uggúa alom né? Yíanor aññí foóila cúruttu ekkán zuab dim de ki, Kuran ibá fura insániyotólla. Zen tará bála élom zane, ítara Kuranor maáni, kitafor maáni hoói faribóu. Kiyá, hár uggúa maincóttu kíntu maáni lagedde. Maáni zodi zane dóile manúic íbaye fori faribóu. Arekkán torika motafek aññí uggúa cocil midiyar mazé sóiyi gánoré sóiyi, gollot ánoré gollot hoóiyar bútore añáttu hádis Kuran zanon bicí impothen. Añárar díkka manúic zodi honókkán hotá hoóidde óile, yíanor dolil zodi hádis adde Kuranor mazé zodi natáadde óile, tóile añáráre asánor sáte maincé biccác nogoríbou. Añáráre hon súlor mazé maincé biccác goríbou dé, ze súlor mazé ze hotágán hoói, é hotá yían hon hádisottu, hon Kuranor ayotottú, yían dahái diyóre zodi furúf gorí faridde óile, tói biccác goríbou dé. Añára cocil midiyar mazé zen tará ham gorí, ítarar hálot óilde, kuúthor mazé ze eggúa joc boói táke, oinno zonor bisar fúnibollá bóliyoré, íbar díkka. Oinno zone zetún fán furúf di nofaré, kuúthor zennó joc asé, étun fán íbayó ki gorí nofaré, bisar gorí nofaré. Yíaiyó añárár hálot eilla de, añáráttu honókkán hotá hoité yíanor hámahá furúf lage. Étolla bóliyoré añára eilla hálotor mazé hádis ókkol, ayot ókkol bicí estadi gorí, iínoré bicí leila gorí. Acá gorí onoráttu añár bídiyo ibá fottí dinor díkka bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.